Tus poj hauv cov niag tsuam kuv tod, kuv tias kuv tsis xav noj li. Tshuab teej ne. Koj noj. Cia los nrog wb nyob xwb os. Ne, kuv twb hais tas. Hluas nkauj mus teb no mov ntsis qua txob na. Noj ntxuav dab tsi os? Noj ntsuag hab los? Puas qab? Noj ib zaug. Noj ntau tshaj. Peb Hmoob lub neej toj siab zoo li no xwb na. Txom nyem ntsuav. Qab kawg lawm. Yog nej xav pom kuv cov video, yuav tsum nias lub liab liab na, mas kuv khaws nej pom hluas nkauj txhua txhua hnub na, paub na. Xav pom mas kuv ntag lauj, kuv mas yog tus ua teb tag tshaj plaws. Hluas nkauj tshawb, nyuam qhuav loj kiag na, tab tom zoo tham kawg. Yog leej twg nyiam no los hu xov tooj rau kuv, kuv mam li muab npawb rau na. Noj ntsuav loj loj.